Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu iha inisiativa hala'o programa sensibilizasaun informasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ba diretu husi Ministériu Edukasaun rasik. Tema ba sensibilizasaun ne'e mak eleva koñesimentu dirijente Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu kona-ba importánsia prevensaun hodi promove igualdade jéneru ne'ebé hala'o iha Hotel Timor, segunda ne'e. Ba jornalista sira, Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, dehan sensibilizasaun ne'e ba instituisaun governamentál sira kona-ba prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. Buat ne'e prosesu ida, prosesu ne'e dala ruma lori tempu badak, dala ruma lori tempu badak. I ita hotu hatene katak violénsia ne'e, abut ne'e lian tebes. Armindo dehan governu iha polítika no ministériu iha polítika implementa, maske buat prosesu maibé tenke la'o nafatin hahú husi uma laran no sosiedade. Jacinta Siqueira, STL News.